Oke teman-teman, ini adalah video yang memperlihatkan seekor buaya besar ya. Ini sedang mengintai mangsanya, yaitu seekor babi. Dan babi itu sangat-sangat tidak menyadari keberadaan buaya yang sangat besar di dalam air itu ya. Ini mungkin kisaran bobot buaya itu lebih dari 200 kilo ya. Makanya kita juga harus berhati-hati para pemancing kalau sedang di tempat-tempat seperti ini, harus waspada karena bisa saja ini terjadi kepada kita, karena buaya itu sangat berbahaya sekali apalagi kalau besarnya seperti ini. Dan ya, selesai sudah tubuh babi ya.